Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolah ninia dengan mama dan kadang basa dia ketua. Kadang dia nak kamanakan basa dia dai di pusatku. Kayu gadang menengah koto ma ure nyu taguah ka bumi pucuk nyu cewang kalangi. Ure nyu tampe rang baselu, batang nyu tampe rang basanda, daun nyu tampe rang balinduang, tampe balinduang kaujanan, tampe balinduang kapanasan. Pidoman sepir lalu. Kapai tampe rang batanyu maka pulang tampe rang barito. Taruih kapado imam katib suluah bendang dalam nagari. Caminan nindak namuh kabu ama palito nindak namuh padang. Kau luang ke Madinah kapayung panyi kasarugo. Panyuluahan nak kamanakan. Taruih kapado bundokan duang mak bundokan duang ado di dalam limpapeh rumah nang gadang sumara anjuang nang tinggi acang-acang dalam nagari. Belah lu sanak penengah kasadola. Mako satantang bundokan duang koma amban purwa aluang dunia. Amban purwa pakangan kunci urang nan dudua jo sukatan. Awi ketampe minta aye lapa ketampe minta nasi. Belah lu sanak penengah kasadola. Kabau nang gadang pandai lagu makan barulang ke perahu. Adai nak pulang ke pusaku mak sambah di jawe. Welah kami dari grup Saluang Rabab Pitunang akan menghibur dun sana pada malam kiniko. Nan kabar Rabab kiniko adalah Agus Caniago asalnya dari daerah Pasisye yaitu di Kecamatan Batangkape. Dan kabar endang adalah Leni Pariaman, memang berasal dari Pariaman, dan Indrayati Melayu asalnya dari Kota Solo. Sedangkan tukang kandang itu, tukang kandang duo yaitu Jeki, dan tukang kandang C adalah ndak siang lain yaitu Erwin, asal dari Pasisye yaitu di daerah Bayang Sani Indah. Bela sanak penengah kesedolahnya jangan lama-lama dia ye gitu. Kau duduk siang babi hari, duduk malam ka babi minyak. Nah kita mulai saja je pekerjaan kudu sana. Setentang buah tangan kami kudu sana penyampang kurang lama mani raci bawang nyantai. Rono pucek dek kurang kuni kau tambah talami mata. Maafkan kami tentang itu. Marilah sama-sama kita dangakan dan sama-sama nikmati hiburan kita malam.
Yeah.
लोग का बरसाए